Looss mech a Rou mat denger Bibel, Glawen ass Privatsaach. Jo, dat stëmmt. An net. Et stëmmt, dass gesetzlech gesinn Glawe Privatsaach ass. Dat heescht, jiddwereen däerf a sengem Liewen dat gleewen, wat e wëll. En däerf un eppes gleewen, un iergend e Gott, iergend eng Relioun, an en däerf och soen, ech gleewen un näischt. A Glawen ass och Privatsaach an deem Sënn, dass ee keen aneren Nerven däerf mat senger Relioun oder mat sengem Glawen oder soen däerf, du muss dat selwecht gleewe wéi ech, also Indoktrinatioun. Mee eise Glawen, dee beaflosst alles, wat mir am Liewe maachen, sëff dat bei engem Atheist, sëff dat bei engem gleewege Mënsch, un egal wat. An de chrëstleche Glawe besteet doraus, dass d'Bibel u sech deenen, déi un de Jesus gleewen, dozou oprifft, alles an hirem Liewe sou ze maachen, wéi Gott et fir gutt befënnt. Well Gott gutt Reegelen hinne mat op de Wee gëtt a well se esou begeeschtert dovunner sinn, d'Chrëschten, dofir erzielen se anere weider. Dat heescht, et geet net dobäi drëm, aner Leit ze nerven oder nëmme ze verstoen, dass Glawe Privatsaach ass, mee dat ass de chrëstleche Glawen, dass een dovunner anere Leit weider erzielt.